Ti Masakbayan. Ti napalabas, madanagan da alona kan Jovi, tawan na utang da apang matrikula ni Jovi. Di daam mo, abinayadan gaya man ni Rex, ti tuition na. Nasdao nga rod ni Jovi, no asino tinang bayad iti tuition na. Iti sabali abangir, plano dang iti managdakdakas asapulin ni Rex, gapu iti dakas apanggapda. Iti matmol, agpark ko man ni Rex akadwana ni Oliver. Nakita da ti may sa kotse api manaw at tumalangkyaw ti driver. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas anak pauluan. Supapa, ti kinasayaan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Patayag bang ngarudan ti lugan, magnaka ija iskinita abasit ti magmagnalugan, darasam! Imbaglakit din, tanaira na abasit ti lugan iti kalsada. Uray saan tayo anasarakan jay lalaki, tadamanan na ala tayo a kotse. Swerte tayo manan itangal daw, busing. Alo, ipantayon ijay nalamang asyap. Una, tapno marangkay da adagos. Iswasan da matiliwan ti kinarnap tayo alugan. Tarangkayan da adagos. Ya simbel da, no adda sa bali manan alugan, apang ikabilan da itinaduma aparte na. Nalaing at talaga ti buyer ti kinarnap alugan. Dagiti awan amu na apan nakabagi ti linteg. Nayaw awan da, iti tenga ti aldaw. Uray agan anudang, di da masarakan ti lugan, ta sigurado amadaman arangrangkayan ti buyer. Saan nga impagarop dagiti polis? Nga danalimod asyap nga gas assemble iti kotse. Sabali ti paglakwan da. Kan adda syap da iti asidag ti pasdek a paglaklakwan da iti kotse. Big time tayo man itan, boss. Apagdarikmat lang, kat nakaala tayo manin iti lugan. Umayayon kada tayo ti gundaway. Sigurado nga agkakaribuson dagiti pulis ijay a parking lot. Apagdarikmat a nagpukaw ti lugan a nakaparking ijay. Napaandar ko. Babaan iti master key tayo. Mayat at talaga day ta a master key tayo. Sir, bilibak iti kinalaing dagiti a karnapar. Tengat aldaw. Naala dati kotse iti parking lot. Karnaper siguro di nakita ta anak kamas na nagmaneho. Isumat lagayam at tumalangkyaw. Dinardaras mat dagiti kakadwa na tinaglugan. Sada pinataray adagos ti lugan. No nasapsapa ta nagparking. Amangan no ti kabarbaro ako check tinaala da. Sapay kabarbaro ti kotseyo. Tanabiit anak karnap jay kotseyo amay sa. Mapana ki di presinto. Tamuak no kasano di in report ko. Nadamot lang lidda kadagiti managdakdakes. Sir, amangan no tinangkarnap iti kotseyo. Kat isumot lang tinangkarnap iti parking lot. Nalabit. Hangam saan tayo pa nga amo no isudawan saan. Nagpakita ka di kan kanje kung kunam nga agnagan iti Rex, anak ko. Saan pa'y nanang? Itapay takayat ko ang makita. Saan mo ten nga agpakpakita? Angam kun ambot nga iti kalabas, kanayon amapan iti restaurant a pagpapaayam. Uwan nanang, ngam sumagmamanon nga aldaw asaan ngam imay. Manipod na bayadan ti tuition ko. Awan ka di tinadakdakamat na maipapan iti tuition mo? Awan mat nanang. Adala na ibagana, ama iremedyo ti amin. Ngam saan analawag ti panang ibagana? Amangan no iso nga agpaiso tinang bayad, anak ko. Awan ti sabali nga atapak, nanang. Ang ti saludsod ita. Apay asaanen nga agpakpakitakan ka. Anya ka di ti resulta ti ipapanyo iti presinto, sir? Maladingit anak, taawan pa'y kanumat. Nabayag basitin da iti apasamak. Apay adi da masarakan ti lugan. Nayamandan karagit ti masaknan iti kabangibang a lugar.
no ada naglabas iji lugar na. Ngam awan kanumat. Ay, napanan nga rodon ti kutsiyo no kasta, sir. Adain singasing ti may sa kanakwada nga aramiden da. Tapno mapalabugan na iti awanan pain. Mapalabugan? Kasano ko ma, sir? Numapanak ka no iti kabisera. Ibagak nga da ka no umuna amapan agpwesto iti kalsada aman mano ti babalay. Diyak maawatan, sir. Apay nga agpwesto da ichay. Aglemang da ka no. Kalpasan na. Agin inayadak amapan ijay anakakotse. Mapantantuman iti kabisera. Ha? Apay, sir. Iti ka di restaurant tapag papayan ni Jovi? Uwan ko ma. Nabayag ajak napan. Gaputan makumikumak. Sige, sir. Kaduan kayo amapan ijay. Agyamanak. Intun bigat ti ipapanta. Taamangan na awan ni Jovi ita ijay. Ha? Apay ko mga awan ijay, sir. Kat ijay mo't ngagtrabaho. Nalipatam ka din. A half day lang ti panagtrabaho na. Gapot na marigatan. Agad-adal ngamin. Ha? Ay, gayam, sir. Nasapa ka mat ita. Ada ka di papanan nyo? Kunan ni sir, amapan kami kano ijay kabisera. Diyak ko makayat. Angam, bos mat tinangiba ka. Apay kumasaan mo akayat? Kaduak ka diti karibal ko amapan mangaram iti ayayatag. Anya? Karibal ko nam? Kursonadam ti kursonada ni boss? Adda plano ka mangaram ka ni Jovi. Ay, kastila ang mati maibagak. Ni sir, tinakakita kan kwa na. Kan inbaon na kalaang anapan ng sapol. Ita, aramamatan. Kunamot ni sir, nga adda kanumot karbangak ang mangaram. Kaya't mo asawan, agidan kayo asumango? Kasano ang maibagayo tirik nayo adwa? Ay, day tangarod kat. Ay, nagrigat. Nubos mo ti karibal mo. Apay analiday ka. Marigatan ka kadi, ije pagadalan niyo? Saan mo't kit di? Ngam, apay asaan mo't din nga umay dito ni Sir Rex? Sabalin samat daytan. Kunak man lang no parikot ije pagadalan. Saan mat tailiw mon samat ka ni Sir Rex? Kwa ngamin. Jay, kwa. Adda kayat ko amaamuan kan kwa na. Nga ta, gayam? Madlaw ko kat. Adan samat sa bali ang makagapo no apay akayat mo ang makita. Uy, iliw daytan. Saan mat Kayat ko laadamagan kan kwa na. Ti kayat ko amaamuan. Wanan. Ngam, di mo may lamang, tinangro na makagapo. Di ta kapay tadarami da kijay kusina. No apay mat, asapulan dagiti matak day siya lalaki. Apay nga ta, adi mat laumayan dito Orasan, tapno mapantay di kabisera. Aramidam ka diti insingasing dagiti polis, sir? Saan pa? Magnate ti sabali arota. Uray adayo. Ta sigurado nga awan da ka sa mapasamak. Kaya't ko lang nga makita ni Jovi. Awan nga ta ti pakaisagmakan nyo. Nukas pangarigan ta aramidan nyo ti insingasing dagiti polis, sir? Agpanunutak pa'y. Amangan no may sagmakak. Narigat nga agpaiso. Tama nga no agpaltog dagiti managdakdakas. Dahil tangaro ti pagamkak. Managdakdakas dagitay. Awan santuenda. Pudno ti kunayo, sir. Uray matiliw da ida. No da kayo mati may sagmak. Dakasan. Dandani ka man ang mapanidya pagadalan niyo. Wen gayam, adda aramidan medya pagadalan. Adapay mat may nga oras, sakbay ti sarrak mo ije pagadalan. Ag-research pa'y ngamin. Kasta ka di. Adakan ka dayta.
Narigat mo at nusan mo nga aramidan ti research nga ibagbagam. Nilakot malpas ko ti aramidak. Makaumayak manen dito inton bigat. Ngam nusan mo amalpas, kawatan asaan ka sumrag. Kasta ka di gayam? Anya pa'y ngay, no di kasta. Agwari ka. Makitam ka diti sumungat dito yung restaurant? Ni Sir Rex! Uy! Nagbaliw ti aura ti rupa na. Rimanyag dagiti malmalday amatana. Sir Rex! Mabalin ka di Arex Latan, ti awag mo kanyak, Miss Jovi? Imbag ta nakaumay ka. Adang amin kayat ko amaamuan. Sir, Naragsakag, no Rex Latan, ti awag mo kanyak. Mabalin? okay. No kasta ti kayat mo. Kayat ko amaamuan. No, da kayo tinangbayad iti tuition ko. Awa na pulos naksay kanyak. Uray maminribo nga agbayad iti tuition mo. Ngam ti panang bayad mo ti pletek. Kat dakkel ti kay papananay ti biyag ko. Imposible mat daytan, sir. Ay, Rex gayam. Diyak ko man nakadalo ni Jesudan, no awan ka nagbayad. Sa maysa, ti kwarta nga imbayad mo kat nagrigatam. Idinto ta ti imbayad ko iti tuition mo, kat pulos adyak nagrigatan. Saan nyo ang nagrigatan? Kayat yung asawan? Pinidot yung laang? At da nakita ka nakapark ang nangina a kotse, iti may sa restaurant dito'y kabisera. Nujak agkamali. Ti lalaki ang nag-report, ti akin ko kwa itilugan. Talagang umasidag kada tayo ti swerte, boss. Nukas kasano, dua abilit ti matinag tayo, babaan iti may salang abato. Adda nga tapay ijay ti bilit akayat tayo at tinagan, bossing. Day tatidyak amo, agmay saak ngamin itay. Sa maysa, awan pa'y kanyak ti master kitayo. Napan kayo ijay ng agmay-maysa, bossing? Nang limlimo aka napan ijay. Nagpamaranga kakas maysa lakay. Nagsarukudak pa ya, tapno sigurado adidak mabigbig. Kasla ti sarukod yung arod ti armasyo. Impagarup ti nakakita kada kayo. Alakay kayon. Kasapulan ti sirib. Tapno mayaw awan dagiti man nala pulis. Madaldalapos da ti birbirukan da. Ngam di damat mabigbig. Awatem ko matoy na mo asagot ko ken ka. Daytoy ket tanda ti panagyaman ko. Ken panakigayem ko ken ka. Kasapunan ka di pa'y dayta? Sapay ko mata saan mo apaayan. Akas iti saan ko apa na ang paay, hindi binayadam ti pletek iti boss. Gapulang iti basit an aramida. Nagdakkel ti supapak na. Amin nga aramid. Adda kay batugan na supapak. Dakkel man, wano basit. Tapno di mo mat ko na. Awat ti sagot mo. Agyaman ako na Jovi. Apay asigat agyaman. Rombang asyak agyaman. Agyaman ak unay iti sagot mo kanyak. Agsagana kayo. Tamapan tayo iti nakakita ak iti lalaki. Kan tilugan na. Darasan tayo nga ron. Tapno maabutan tayo tinasao alalaki. Sayang tilugan na no makapanaw. Sigurado ang nangina mananday jay. Nagswerte tayo na napintas agasat ti umasidag. At dapagsayatan ti ipapan ko iti asidag ti restaurant. Masiguradok ang mapanmanan ti lalaki jay. Mabait na nga ron. Talaag pa'y ti master key tayo. Saan tayo ang mapaandar tilugan? No awan dayay. Nang runan no nakaparking tilugan. Hala,
Darasem, ang mga numakapanaw ti lalaki. Oh, sino tinakibiyang iti Master K? Awan mo't dito yun. Anya, awan ko nam. Asino tinakibyan? Mapan kan samat iti pagadalan. Makita namin ti libro kan papel na nakadiso iti lamisahan. Wen, adda klase kita. Itulod ka rin iti pagadalan nyo, tapno saan ka na magmagna. Ang asidag dito ti pagadalan mi. Napaan ako ni Jai, kat saan mat nga sidag? Alakit din. Itulod ka, sakbay ngagsubli kami iti syudad. Rex, agan-anad ka kuma. Kasla ngamin sa bali ti agparparik na kanyag. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ta serye tayo ita alawas ang napauluan. Supapak, ti kinasayaan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.